Hatujiandiki. Sasa nataka kuwatangazia wazi leo bayana. Bari ngabuma itaka Tembe TV. Akiroyo minesi mioyo tanya goikaga. Atorore live. Getembe TV. Eribia wasere bube. Haya, kuna kikundi hapa kimejitambua. Ya kwanza kama Kupet wasere kushughulikia walimu au wamejiandikisha. Kama kuna kikundi hapa na hawajajiandikisha, hebu naomba mjiandikishe kwa huyu Innocent. Zile groups zenye ziko hapa kama Kupet, naomba mjiandikishe hapa. Chairman wa Jubilee kama ako hapa na kikundi chako, jiandikishe kwa huyu jamaa Innocent. Tangazo, tuwarona na tuwaminto. Tanga graphics unajua nataka kutoka kwa TV sasa nimeweka ni. Oyo muikarasete komo. Muligereri yangu. Oyo muikarasete komo, muligererie omo manyento igwana ine. Moyigonde bwesi no bwata babisa. Bobe na batebya. Moyigonde bwesi no korete ki. Otia. Naboko nyoro muikarasete komo ayo ligereti bosyo ayo no mufuko aligereti. Naboko bose bone nana ine. Naboko nyoro muikarasete komo ayo no anchete mati yangi erata korete ki. Ndobwata babisa ndo wana ine. Lakini again check 1 2 mic check 1 2 mic check 1 2 mic check 1 2 mic check. Natangaza hivi, kama umetumwa na sponsor wako kuja kuharibu mkutano hapa, hautakubaliwa. Afanye nini? Kwa hivyo angalia mwenzako, umtizame vizuri na mjuane na yeye. DJ asegeti kia Nyanguru secondary nigotogo sange ya maseyemo nabamenyi bebunge ya Kitutu Chate South anene imeye ward ya Nyakoe nigo twekirega sekenyuru kia Nyanguru ase omonyego monene bwiri tukuria rero oyo ariganirie no mujumbe borogongoro iga muske Anthony Kibagendi ase oyo kuriye kero kyo burai bwense Dr. Fred Okengo Matiangi akageire gochigo ikaiga asoko sanga amo 9 anene asoko gorogwe skuru yega ya Dr. Zakari Onyonka a mixed secondary school aiga sensemo ya Nyanguru munegeta seni kiage tembe nigotora bega ikago sanga amo nae maseyemo kurega segetie kega kia Nyanguru omurobuli orabe kugochera maseyemo kuraiga nigondo chenga asensemo yende abarai ao nigo bagenderete goika nabo igo abamenyi bebunge yega ya Kitutu Chate South nigo bachirega iga sobunge anena abamenyi bekenyori kega kia Nyanguru nigo baikirega iga abutoti gusangamo nabarabo batotebye meroberi yabonereriye ngakiba igwete igoro ye school yega ko igoro waiga ye secondary asechi insemeche iga center Dr. Zakari Onyonka a mixed secondary school le skuru ya bakego chakigwa ase orogongoro iga sentunde ntanga nikegima no mujumbe borogongoro igo muske Anthony Kibagendi kolera sebire biga tigatora igunge birengereri byaba menyi be bunge yega anene kejole keke Nyanguru meroberi kibabwate asengenchiri tukeriga ninki bagoteba nande mbali no mogoko aso kumwalika ni Dr. Fred Okengo Matiangi na kibagote yomo jumbe Anthony Kibagendi na boigo na kibagote baigoro joko igoro gweskuru yega chinsemeti igo bono ase faida yo murigereria ogochakanira itali yago ototebya ningo na inde ngaki muigwete asoko nyore skuru yega kuna bamenyi ba Nyanguru.
mbia mono marieta tombo sire ongeri njiro mumenyi we kenyoreke tia Nyanguru eskuru ye nigo yarage tukare myake 20 yaitire na Dr. Sakero Nyonga Tereit twatemire igaje ganse igaje gatigera njera abana be kenyoreke bagachira saa tambe almost 3 kilometers eskuru yarenga nginya Tieko na Marani ekero umushimiwa Dr. Richard Onyonga amwete kwa gaje skuru ye na botu arotenga na bintu kyo kumisana paka boniga ya igito begeta bana bitanga yerse skuru na ende murisike Dr. Fred Madiang ekara renge SMC education na to the funds ikagera to iga swekire boniga skuru ye rituko dia rero okono kumisana seke kya Nyanguru korwa to yurwa to yagora moja kamane muno yoiga asirira berieito igoto wakambia mono sana asomuske Dr. Fred Madiang no bunge wensemeye no museneto ito Richard Onyonga egende geto konye mono abana ito bande school bana ito bakajire school aso je distance omwana ko ndo ganjera ogendo orwao boniga ne race astole abana bito almost 100% e bale school ya Dr. Sakari Onyonga togo saba to jode fadi chisaine to jode structure chisaine ona baro to debekwe so that abana ito ndo basome mambere batokonye bia mono sana kwa mwezi karibu tumefurahi sana kero kende eskuru yekani go yachagete kwagachwa gose yaganire kwagachwa kuri myaka 20 yaerire yabereke gosugumwa n'abajumbe babaire Onyonga kabere etamu isato bono goikira engakirega yo mujumbe Anthony Kibagendi ngakiro toratebi obisi ya CDF asomukia bakori na gusuguma ekiagara nigo ya igorwa engakirega sorabisi igoda dembia murase umusimiwa Kibagendi facilitation yakorire boni yato bato mwerekeo actually sukuri yanste kare none foundation ya bege tu ande gasira korwa Dr. Richard Onyonga tutari ko mweba ne dere otemire sukuri ya bere stock jaiga Kibagero jumatere ko bako to sabana para ibanda baje in future patema ka jicho era para doli so da bana wonyo facilities saina right biamono sana sensemo yende tigato ranyora amaoni yomongino yomo kurwa igato tebi naki abana babeire bakogenda se skuru bwale bongana ngakikerengo kya masomo kya beire na bono buna masomo aretirwe angega iga asenchire yabende atotebi mongina nabo chakanele tali agototebi naki ino mamenyi bwarali na inde ngakigwete asoko igoro gwe skuru yegabe na nene buna bamenyi banyangu asa marieta ngoro kurosi omonywa nje no momenyo iga Nyanguru ninde no mogoko sana ase nje skuru ye ito ko igorwa skuru ye atokonyire sana abana baito koru omwaka riri bachagete abana mbare batare kunyara kogenda atambe lakini akara igora akara ba free education bara somete aso mwaka yomo bako soma free batari wakanira kende igo ya mekiri abana baito bachire skuru abana ko nyambari go skuru bange asengenjo yobo are bori bakorwa baenda Nyatieko baenda Geturi abande baenda Marani lakini rero munera ngega abana nigo bakoboka bache skuru angega naende bono bare kwoboe Gesunte kurwa go Nyatieko se Geturi omusunte no kabeiro lakini rero muna bare angega na bakoboka chinsa chinde chionsi oikera masome skuru naende nigo iranerio mweshimiwa ng'ambu ya mono asengenjo atobekeire skuru ga none biashara omongi no bwata none chinyeni na bako achinyeni oretaga skuru onde naro bwata none chibando none chinyende na bako oretaga skuru erindo ebuchibese igo yina magenderero ne biashara bato igoreire birangega igongo ira ne ng'ambu ya mono naende tie skuru ye igoruri tukeiria rero twanya korari tukomuneri ria rero mweshimiwa oyo tokorokana na ere Matiang'i wona toroche ngane president twanyore no entara president lakini toroche nga ochakire komo president tayari asengenja se bintu biria kwanira go chigokora toroche nga Nyanguru yeito ne chebe tofauti asasende kero kende nkiora tebe igoro yobokoreri wo mujumbe urabisio mweshimiwa Anthony Kibagendi asoko ena na jibasari na bego kone kinga banangora bale chi skuru kurwa sorga ngorega ensema ya Anthony Kibagendi njengo moirane ring'ambu ya mono asengenzo are transparent ni ga koruchi basari tari kona kwebe kobegani onde gochia ekera koruchi basari ni ga go to atwensi no ninje no yo mobo akwachi basari ako nge basari omwana ore college omwana omwana ore secondary tari kona gopinga ng'akiango na bago to achibese 20 tore ng'aine
naende korumuna gachete eskuru e tonti awate fence roche bana eskuru e fence ribuya ndubwata ase togosoere geita tari ngase tware gocha iga twasoera andons rero togochikana twasoe geita ekemo naende noane chicho atobekere tari chia bana etoroche buya igongo ira neng'ambi yamana naende agendere kugamba komomente embiaka ende agambegera akora magendera mange mbia mono. Alright, mbia mono sana omwancho murigereria nigo tugandite gosange yema seyemo kuroiga asegeti kia Nyanguru egotoke gwadi ya Nyakoe meye bunge ya Kitutu Chache South eyo kurawa nomo patron na omoske Anthony Kibagendi itukolia lero omoyego monene bwoko gore skuru ye secondary ya Dr. Zakari Onyonka Mixed Secondary Nyanguru eyo kugura itukolia lero no yokulie kirokyo burai wense Dr. Alfredo Kengo Matiangi okagere gwikagaiga omwancho murigereria maiga yana ya bunoroche niga abantu baikira sobonge asense moyende niga barai bagenderete gosoa asoko mwarigania Dr. Fredo Kengo Matiangi eligo sanga amonaito yema seyemo nabarai bange bari gaiga ngo chinde ko mwarigania oyo kabeiro mu MCA obogeka Charles Nyagoto achikoto kwanira anene ekirenga giechisemi bunabona abana bale isiko engaki Dr. Fredo Kengo Matiangi alenga bisinga kyoburai bwa renge nebire biga ase obogwaziri bwechisemi naboigo asense moyende gatoranyora omwana inchi oyo mobwo mwerio anyare gototebingana ki buna barabwa bagaka ngaki baroche obokorori korwa asokonyore skuru yeiga nonye no konyore mirimo ngaki abantu ngikenyurika abantu mbachiko konyeka na inu ngaki mogoteba asokonyore skuru asobwana chakane litalia asa marieta ngoro kunikode masi mwangi ncheno mukachi bwaga ni mesali waiga no ngiwire Nyanguruga enteke nengoteba aya esukuru na magenderero esukuru na elimu ni maendeleo na elimu ni utachiri abana baitu buna bakwendera gosoma muno botaka bogocira seita buno bonda bogochicha igona ari gosabanga omosimi wa Kibagendi mbiya mona soko toigure esukuru mbiya mona soko gite esukuru na nale gosabe gento kende twatege totokorere egetie sa abana bagochiesera egetie kenkerikia igokire bituna tunwa igona gosabanga kiremu eliegerege konya abana baitu mangana tayo toratebe amayamu na yagwatokoreire nande igoto gotenga genderera goikange sukuru yeito twamanyire ngango chira gokonya abange elimu ni mali na mali ni elimu igotware gosabanga oyo minto Kibagendi genda gotokonya na momoimante okumweba egekwera nero chagite sukuru eye oyole Sakari Onyonka igo aba mitombi yamono ase bali mwaikira ali tukoria lero matianyi munago agosoba gaiga obogambi ni mate nkogambare esukuru eye bochibosio anyero siebe excellence esukuru engiya egekogera ochira akonyero amune koigoro na ndato nyagachiri mbia mono kari matianyi kero kende indubuna bamenyi ba Nyanguru mogari esukuru eye kane kinebe no ene karango die boarding so that no no bokoreri gokonyora abantu chigasima yabanga aina aro totagete egekogera ekere sukuru ekobe reporting abantu nabange barakonyeke abana abange mbasoma abaibori mbali kuma abakora emirimo chindagira njibe chikoni ugaiga inere faita yesukuru yeito igo ntosabenga emenene ebenene egera nalira akoro bokoreri borobuya yamono sana omwanchwa omurigereria mneka kokotebya nigo tore yemase getaseni kya Getembe TV Getembe FM yemase yamukurega segeti kya Nyanguru ekero togochigo sanga muigwete magayane amaterani gagenrete ko kima sana asinjira yokoro kyomogoko kumwarigane Dr. Fredo Kengo Matiangi oyo koretu aiga ayemase yamono mujumbe boro gongorega Anthony Kibagendi boigo kago sirwa no senator super senator Richard Mumemonyonka abwe bakagere boikagaiga ebiro bitali bitambe asogosanga amonaito na boigo kwigora eskuru ya Dr. Zakari Onyonka Nyanguru Mixed Secondary. Karibu sana mheshimiwa na bogo totebi buna bono ngaki buna yo muibori ngakioroche ekerengo yechise kege nrete ngaki bona abana banyo tafuta ya bwango etalia se kalenda. Ndiya mano moraria ndiya mano sega singia itangani tutage tugotebia mheshimiwa Kibagendi ndiya mano aso koirari baga yo koroke school ye Dr. Onyonka Secondary School nege se family Onyonka ya beira matuka mange Onyonka anje biji secondary nyingi sana Kitutu West ino ya karokirwe nege tambe na ende koiraniria Richard ndiya mano super senator na ara isogwanchirana elieteli litumekasi one of the family members. Number 2 tutagetoka yana magendera achiraiga nseme ya Nyanguru abana balikwe bali bagota okore gasiga rap technician
abantu bali bobisi n'abalimu bande mbati balikwa etogotebana Matiang'i namaete igoro ya education ekera atererete education nakorete egasi engiya oboibi bwa amatemo bokaera chisukuru chigakora buya igo twegenete na Matiang'i natokorere buya irokoko bomoterenerio Kenya bono egasi yabeire buya igo togosaba chiadvice chiri chikobanere chimwadvice buya babwatia amang'ana ari Richard agokwani banyare komokonya erinde Matiang'i abe bono ekiongozi gia taifa nende egento tokoboria abagusii bonsi nonye kobwata okogecha kwao kwa bene ase bono iga gotige toraaka chikura tokore ekero kwanyorire egento kiabeire omanye koira notebia omogarayo ino pore isaya abete moigwane nese bono pati ise bono twensinese Matiang'i nyasaye abasiseni ninki orakorire igoro yabana ibari omotimo komoke ori otabangiria ase kalenda kero kende advice orana no Joshua Mugwaziri bwechisemi eri okwana kianga there is smooth landing asa barkiwa abaibori baito nabuli tang'ani togwanzira abaibori renda abana baino korunka abalimu baito babeire aba babande bagosoana abana baba advice bakora omogomo ekero batagete goikerania ebirengereri byabo gose koba omonene igo togosaba sana abaibori baru boronge naende chiminista ekero chigokwana yechisemi consult abantu banka consult chiboard nende chiboard chibeku koreng'ana n'amasomo tari okobeku twesa ori omoiri echina chichigosari chisukuru erinde chirorekane na egasi nekorekanete engiya abana barao batebereri na bagocha korunka naende principals twara your own investigating officers gose reporting officers among the children mwanyore report mapema nende kijajire nyekorere egasi otherwise togotea pole sana isa abana bari bagirigiri basira tiganya sabwatisie mioyo yabe ngakienya pole thank you njenya gotunguruka Charles Muchoge nyagoto former MCA Bogeka Ward. Thank you. Right, tibia mwana sana mheshimiwa igabano mwanchu murigere muna igwete tu asangire ya maseyemo nkurega segetie kega asengencho yebirondo chengo mujegani go chakire tigatwana nali baga ase kijana ya Matiang'i kuna kijana hapa ya Matiang'i kutoka Nyakoe Ward uyu kuligero kyo MCA Amos nere arakwane ngane yemo ngaki akwarigania omujumbe Anthony Kibagende na boigo our incoming president Dr. Fred Matiang'i. Asama litango ruku Amos Gekongo Nsongo omu MCA oganyerere Nyakoe Ward. Auna bali bagari ya benere tuko ya rero ntanga mbiamono ande sana asomo jumbo ito Anthony Kibagende utuma danga tuoma ase ngia kodire ose korire liga Nyakoe Ward turega tikia Nyanguru ase skuru egochiko yigoruga Nyanguru omo jumbo korega asingia Nyanguru waga asichicho chi skuru eskuru yonspiere fenced origererie eskuru dojikugura rero ya Nyanguru dio K secondary school yagrejirangere very smart mweshimiwa tatanga mbiamuna so support ya mangana ya masomo ande mbiamuna so kwa abana ba Nyanguru scholarship ba somo mwakombo gima for free igo to saba abantu baitu ba Nyakoe Ward abantu baitu ba Kisi county ngima itukolia rero mojumbo ito Anthony Kibagende ngo torenterare omoske Fred Okengo Matiang'i oyo the 6th president aigaje Nyakoe Nyanguru egeti uje kogore school. Tunashukuru sana, tunasema mheshimiwa wetu Kibagende, mheshimiwa wetu Fred Okengo Matiang'i, karibu Nyanguru, karibu Nyakoe Ward. Na boy sisi kama kijana, mimi kama kijana yako, kijana ya mdogo, natafuta kiti ya MCA Nyakoe Ward, tuko nyuma yako. We'll ensure we mobilize vijana wote washike kura, wachukue na ID ili tuweze kupigia kura ukakuwe kiongozi wetu wa 6th president of the Republic of Kenya. Mbiamono, karibu sana. Thank you. Alright, mbiamono sana umwanchua omorigereria munatoka ntako sangeyemo aseyemo kuraiga asegeti kia Nyanguru eyo gotoka ward ya Nyakoe bunge ya Kitutu cha South ase uyu kulikiro kyo buraiwense Dr. Fred Okengo Matiang'i akageire goika ebiro bitari bitambe boigo bagocha no mujumbe bworo ngoriga uyu gochikumwarigania omosike Anthony Kibagende na boigo nabaraibanda bange bako gati yabo omo senator wa county ya Kisi our super senator Richard Momaima Onyonka kurinde asebire bigati gaturana nango libaga ototebye letali yago na boigo okwanerekende anene gochia ase okwigoro gweskure iga Dr. Zakari Onyonka Nyanguru DOK secondary school enene sobo konyo bonene gochia sabamenyi
bekenyore keiga abo kero kende babere baguchandika sebire bitambe asoko ne kyanga bana babo konyera bali chisene. Asamarieta onkoro kwa Samson Ombogo Mwenga otulino mogoko esingencho eskuru ya Dr. Sakari Onyoka eriga Nyanguru ngocha ko koigorere oborabu ekiagera konyega iga ige eriranite mbaega sana igongo tebanga oboske Matiangi buna gocha no mo area MP dobwate abageni abange buna omuchumbo ito toganyerete minto ochoki erinde babwatirane erinde nerasukie achoke abantu bagitutu chache south ejare kina kitotagete nturo obwanja ntotagete na hande amagenderero arorekane igo nakie kinataka koteba igo na hande nkorenginga abantu baito na abantu abaya batabwati mangana ntu egentu tutagete no morembe. Alright, mbiamono sana omwancho omurigereria aina maoni togendete kusanga ndogoteba naboigo nakyo kwanira igoro yobokoreri anene bo mujumbe Anthony asokoleta kisemyanga uchasa aborokibwa anene sese ndoreri mbiamono aseli baganche nkoro kwa mheshimiwa Yunia Nyanduko omo our presidential candidate igabantu baito otogotebenga rero ekenyoro kya Nyanguru iwoke igwete buya asenge nchogaiga is part of nasari arengensemo mochemo karibisho mheshimiwa Matiangi asenge ncho nerengo tomata siare asasabari byamona sana kero kende asobokoreri wa Dr. Fredo Kengo Matiangi tiro abantu baganiriye gutwara gosemere gusoko kwegena nga Dr. Matiangi karaba muraibense nakolemera masubika ase abantu bali barengo bisi bakorte gasi yo gukumya ne gasi yo kororekana no mheshimiwa Matiangi ekiraso somo abana bagatia kwibera amatemu abana bagaita buya none bali bakora university ekirari gasukanse because abana bakorta amatemu asichinjira chingi akitari yo kwibera ekiraso eta sector ya security amangano goibi amangano abantu baito goitwa igasirete igo mheshimiwa Matiangi onyo basemeri koro bono iga asese yeto ya Kenya no mheshimiwa Matiangi otoiro basemeri okonene asenyo nchegasi eri akorete erekerale ngo musiesi iga abantu baminto bonsi n'abakenya bonsi batokonyora bare ebahati yabo nande bahati yaito yogo yotambo kya koro Misiri ochikanani no mheshimiwa Fred Matiangi yamono. Right, mbiamono sana omwancho mbiamono sana sengencho ogendo sanga amo 90 aiganto bwata barai baikira iga nene ababwata nibekia magia Jubilee abanga wako hapa kwa mpigo asoko mwari ya Dr. Fredo Kengo Matiangi anene asegetie keiga ebunge ya Kitutu cha South Imeye County ya Kisii kero kende ngaki matarajio yako ni yapi kwa ajili ya siku hii na bakuja kaneli tali yao alafu ndoto tebi ngakioro chombo koreri ngakibore biana sana mutakasachi Samarieta just for gwaro nombo yomo odibo koriye kero kuru ali pass chache koriyo bwa mise wa pass chache iko nago kresana asetu koriya rero gocha gochengero kwegoro we skuru eye eso yo minto kibage ndiare achagitega igobone egente kitangani nkoteba nkure neria the 60th president of Kenya oyore Fred Matiangi ngambi yamono ase gocha kubwata na kibagendi gocha kugore skuru eye ama gandreka minaya na rotogane tibo wese kochi motuga tutaete at least kusiya ito na intorenga tukochi motu tukochi motu gatokoranga ikare binte kamnebi achakire tuwabi support tuwabisira kabisa erinda bana baito basome korwa muchagana ko ratri Matiangi na ekeraso no semi education ejira to konya te binte binge obo ibyo bonge bukasire binte binge bigacha no ebone garo system ero nyendie ko bwa ne bwenta koba kanga bone ga tuachira tambe ikona ke to tebanga etotete ko sira the 60th president of Kenya to mos kabisa kuna je korubo basi anda te ko muegera kabisa to renga ko gen to de support ya nene tuske ko chimotu ikina ke to kana timono igongo skatore no moyo mto Fred Matiangi. Yeah. All right, mbiamono sana karibu sana na boli no tebelia tali ago to tebia eningo na inde amarago na arali anena se obokoreri obiga boli Kitutu cha South na boy gonkiora kwa negoro ya Matiangi una omurai okorigo burai bwense imeze ya Kenya mbiamono Asamarieta njengoro kupita chimi momanyi korugo machoge chaje constituency na inde igonde aspirant ya gubernatorial position
naende togoteba ng'a ntobwati choice ende yonsi apart from Matiang'i. Matiang'i atwakorete kare naende tomaete ng'a is a sweet asamangana yobokoreri bwa Kitutu Jaje South. Kibagendi nakoruseirie gobi buyogenderete naende genderera kwagachera abana bake nari turakonye generation yemani all very focused. Mbia mono njenjimi momanyi ana omenyeta Kitutu Jaje South kono kibagendi no mheshimiwa wana. Right, timu yangu sana no mheshimiwa Jim Momanyi oyobereka gutonya nena bamenyi bekenyorukia Nyanguru abo abirwa gutandika sebire bitambe asokonyora sise. Asama rieta ngoro kweba ni nyamba so yose kia se tomo machoge na bere no mogoko kwa Nyangurua na kolegasi umusike kibagendi akora nyasaye tigamo siseni ko wa monege ndonata tukwanira na mangana ya chimol chirasi chupire abandi bakwanda bagangirie place Tyson basakora mo musike Fred Okengo Matiang'i ntubu no mogusi gotugwaka 100% aso musike Fred Okengo Matiang'i ekerokyo president omwana oli oruoba timari gusaba sogete bunasarigeto mutwe oli gokwana obuchara bonde bo Tyson aria tiga akikeru agende na abantu bachupiri management ligereria chimoli chiregatie no murusio ndotati gutwara moli boneke tore sabari eye ndokyo moso ditukoria rero mogusi gotokoba unification obokebago kwa ichoiro gusi omosike Fred Okengo Matiang'i irakorwari buno obokebago bakora tunu umwana okuku Paulo Simbalati omwana okuku Paulo Simbalati tigati obokebago tigati mogusimba ligoitwa manya gwake rumuntu chikura abagusiba gwaka chikura nebirengereri byabo abagusina bagwanjite bagwaka chikura na bakwangire bago goseri no baita bonsi pito ko bakora lakini ayego ikogende ina stand yo mogusi igoti gatusabira omusike Fred Okengo Matiang'i na opposition united opposition tiga gosori nyinge beka egendo ko nga scientific method ko chagwa a president or candidate because scientific method na yo kera to a preferred candidate in Kenya because scientific method here under 47 counties. This is where the 47 counties could speak about the president of this republic. I hope and I believe abantu abange korokana bali bakumusana ine abagusitwa isanire ine tinga kejiga ndito wenerete abakabile 45 tribes nebe kabile yo mukuri gesaine twice been aba Africa egento tokoli no bongo bwo muntu tali kieni tali namba y'abantu no twale namba nyingo nyakoro morogi bagese kabila yawo yonspi Fred holiday service as a ministry ya interior as a ministry ya IT ministry of education and has delivered and the Kenyans have their his record. So we believe is the best candidate in the presidential candidate 2027. Right, timu sana mwanchumuliria ayungati yali atukagerete gotegerera na kuigwa litukoria rero eyemase yemo kuna tugusanga naye kurega segeti kia Nyanguru asoko igurwa bene we school ya Dr. Zakaro Nyoka Nyanguru a mixed secondary eyo gotoke ward ya Nyanguru mambia amaoni gore yaba na inchi okore ogosemeria kwa bonkoroki amagani abo nararia yaiga anena soko nyorobo kore likurwa sabarai ao kero kende nikiura bagusi na Kenya ngima na bere buya abantu bamuinyura gose neri mocho eli eskuru gorokweli etali omuntu empia mono asamareta ngoro kwa Fred Gekara ora kiagerire togogete mono kiagera neri na gotere gokonya abana basome koigoro kwe skuru eye ngotere kogera abana basome kiagera kwenda bareko konyora chisemi tia mambia una kibacho gokora bachiko bano bakomenya ese ekenyoro na inde ngwira ne limbia mono onyonga gwakore ginte ekia bono egentongo kwana abana aba bagosoma chiskuru eskuru ya igorwa na ane tokorora ebinte byakorokanire ebi byakoreka chiskuru chigosambwa osabana ko chikocha bare ya bati osamba chiskuru agera ende ntokonyomeri no mokungu nyome otakegesa kukiao elinde tonyara ko tariegesa kwekende ketete kosoma na arorire una eskuru egota una Dr. Fred Matiang'i. Dr. Fred Matiang'i oye incoming president of the Republic of Kenya neri ntunyorete egasiare gokora neria anyarete kobanga system education system ya kiana anyarete konyara kobanga emereme yaye ebe ekokora kanese skuru abana basome
onye abana batigwe bakusamba cukuru ekenyoro nto konyora abana batomete kuika mutwe tonyora amagenderero. Alright, ambia muno sana umwanchu murigereria naika gotebia nga aigane ye maseyemo munekita seni kya Gatembe nkoro kwa dipo na asanya uyo gusangamo naye mujumbe Anthony Kibagendi aba gako igora aliganirie Dr. Fred Okengo Matiang'i asoko igorwa bene we skuru ya Dr. Zakari Onyonka Nyanguru mix eyo gotoki Tiang'i in accompaniment no mujumbe Kibagendi no mo Senator Richard Onyonka asenchera ya bene kero kende achisukuru charaka nitiko sambwa matukabu ango iga ntomanye timo ikangio yo chire ase era ya Matiang'i grane ke Minister Education ndomne imbia rokane to Asama lieta ngoro corona tuyo gente producer Matiang'i gente ande ko boli ndo wa MCA magente ebinta kwaletene binge mangana irisukuru ko sambya lenge patina tumegete chinga kitia echingia agakora na anda karosie isukuru tigatia ko sambwa mpaka bono ika ege ndongo saba abantu ba minto ndenda abana batie ko nginya sole abana batie ko nywa marwa abantu bali bakoni amarwa ngane isukuru baire ngora elinde abana bali egasi okolirengia koleto mwezi wa Matiang'i kaigase skuru yega negendekia namba 3 skuru ekwagachwa ne viongozi ubuyate omubuyekano Zakari Onyonka karamo gosoka kurugi skuru mwenyora nga amagendera nali mugana irigokora ubwamono omwezi wa Bita Chim Momanyi kurugi sema ja majoge gari atole maega naye na go support na ba majoge go support barasa hol togendere mutwe biamono. Alright, myemono sana umwanchu muri nigo okwarigani gwa gusama ariganio abeire aikeranire anene asuku mwarigani Dr. Fred Okengo Matiang'i a mixed the secondary eskuru yabeze ke guchakiwe myaka 20 yaerire korwa asobraibwa Dr. Zakari Onyonka atatiya maoni aina aralia yaiga asechi semi asoko gorogwe skuru yega nasaba menyi ba Nyanguru nabo igo asenjio litukeriga inkimo nitake tote banga nigo nago kiremo na asengenche koli alero asamaria tangoro kwa Josephat Momanyi Mobagi oyo koliga bo senator bwa Kisigase tosemeretie oyo minto Dr. Fred Matiang'i yo koliga kero bo president wa Kenya ara ikegaiga nitake tote banga ase ebinte ebinene tura inyorere Dr. Zakari Onyonka nyate ko bachiko gorwe asenga kiyaye nabo igoni garengo monto orenge motwe asengencho yogotaka abantu banyore batierigwe asengencho konyora chisema twamanyire nga ya tura korese ke sakwekeke kigukina gotatika mangana yichisema korende tole no bororo bonge asengencho ebikoro bya bwango igabi ababikorrekana abana baito gotatwara iboli ntubwatense menene na intwe asengencho ukwanera abayiboli bai abana baito asengencho ko bakwa bokuya ekegera ekrapakara school bakale na bali muboka tibakonyara korongeje abana baito nyore ntwa school yegaiga na monoko yagacha ya mono. Alright, mbia mono sana umwancho murigereria asenchira ya bene kerto kandi kusanga nabarai au baikira iga ase enchira elia yoko rua amaoni Rebecca Nyatiti team Rebecca our incoming women representative of Kisii County jamaa sana bora tenga ngakioroche eskure yega abanyene kenyurike iga ngakibara chikokonyeka asoko nyore miremo asabana konyora tisemi asoko chakana litalia Asamarieta nkoro ko Angela Kerubonditi oversight coordinator Kitutu Chache South ninje ngotenenera nkorigereria magendero bunare Kitutu Chache South korwa service ya senator ito Richard Momaima Onyonka lere tuachire gaiga asengencho ye ekrasi omwesimi wa the late Daktari Zakari Onyonka Roseti iga Kitutu Chache South ntoma etena Daktari Zakari Onyonka ni iga anchete chisemi ancheta magendero Kitutu Chache South na ende torigereri na kikegerete ebake generation yegocha paka no mwana oye nera gocha kwaba omoemu pina arengo omoemu esengencha anchete amagendero na enda anchete chisemi igobono gotete nega gasegeti Kenya tieko
tore no mogoko ase ng'encho yo gochikoronchia enyomba eri ya Daktari Zakaria Onyonka achagete kwagacha no mwesimigwa Richard Momaimo Onyonka agacha akanyagendereria kobwa mono omwesimigwa oito Anthony Kibagendi onyiagachire onyekorire onyakire chirangi onyebekire yabeire engiya nainde ribagare korangeria abantu te surrounding banya kore launching origereirie ororire ng'a omwana oito narosokire ore omogusi okorokwa Daktari Fred Okengo Matiang'i ororire ng'a Matiang'i are gochaga aigore enyomba eye ya masomo Matiang'i momayete nabete Minister ya Education bono nanchete amasomo ekera igwete ng'enyomba yagachiri Kitutu Church South ya masomo alifurahia na kikiagera occasion ye yakoba rero toigore enyomba eye iga ya masomo abana baito basome buna bono togenderete amang'ana agenderete ase Kenya engima nogokemea emerere gosambwa ase chisukuru emerere yekere tokogendera konyekemea naende goikere togendere kogokera chinyomba chitogenderete kwagacha enderi abana baito basome nakobwa mono Kitutu Church South igo togosaba Nyasaye togosaba atoseseni naende omonene ori otoete omwisimi goito okorokwa Anthony Kibagendi agendere komwachisemi nobong'aini agendere gotokorera amagenderere gagenderete gotokorera Kitutu Church South na Matiang'i twagokaribishire sana gaiga Kisii County twagokaribishire sana ga Kitutu Church South twagokaribishire mono sana ga Nyanguru otoigorere sukuru na kobwa mono amasomo agenderere mbiya mono yamono sana ayungati yambaoni yabamenyi bebunge yega anene lituko lyomogoko lituko linene omuyega bwoko igora eskuru ya Dr. Zakari Onyonka Nyanguru Mixed Secondary eyogotoka ward ya Nyakoe ase kenyorokia Nyanguru ege bunge ya Kitutu Church South abagena bange baikire ase jinse mochinde bali bakurigyo obwo MCA obo jumbe obo women rep obo governor nigo baikire ase nsemeliende nabo igo ege kakitali gitambe kurubono Dr. Fred Okengo Matiang'i in accompaniment with area MP Anthony Kibagendi and our super senator Richard Onyonka wanaingia muda ambao sio mrefu. Tetara manyora our incoming women rep Kisii County Rebecca Nyatich arato tevinga na kia kwariga ni Dr. Fred Okengo Matiang'i na inde mumroyo kubwate sia Matiang'i okoro Kibagendi mbuyale gose mbovale karibu sana Biyamo na seri bagankoro ku Rebecca Nyatich Bosire nchejenzi kobori bo woman rep Kisii County bono kurariga ni Matiang'i Dr. Fred Matiang'i aikega na kwa muharigani na organize abantu daraja mbiri gari nana nabatebi ngomugambi itongo bare tayari bakanyite bagogete bamuganyite no daraja rari gekoba bono nje ngobori burayo naende oyonde Anthony Kibagendi egasi ya okaranengi anere kijare ya Matiang'i agotumeka iro kagera boge tutu egasi ya okaranengi ane ndoro chwariga ni Matiang'i ochaga ige skuru eye kunere gocha maiga Nyanguru one skuru eye bune gochiko igoro gochikoretere bintu bya mana gaiga point tanze mantara gochikonyora bari egasi abana bagochikonyora bari chisemi ngoboro togo saba support ya masomo kabisa. Alright, ibya mono sana omwancho muligereria asenchera yabene munoroche maiga yane gaiga nigo team Matiang'i bare in uniform in red asokoro kyomogokobo anena soko mwaligania ngobona senchera yabene ntobe togo sangamo naye elia nenkoro kwa dipo na asanya omuraria kuraiga asegeta seni kia getembe ntobe togo sanga amo naye masaye mukuraiga segetie kia Nyanguru buno murubili yugura abego kugochera kenda kubwatie mitandao ya ito ya Facebook na YouTube Gatembe TV Gatembe FM asenchera yabene ntobe togo koletero moyego yoiga live one on one kuraiga se egeti kia Nyanguru eyo gotoka ewodi ya Nyakoe bunge ya Kitutu Church South. Asante sana ensema yende tunyale kwa gendera no murubili kisha baadaye tutarejea baada ya muda ambao usio mrefu tunapoendelea. Mbia mono sana mashabiki mbwata mange na timu Matiang'i wako ndani na wako wengi sana. Karibu sana ase faida yo muligere na bagoto tebeli etali yao
aeningo naende ng'athiopire tia about ritukerira mbia mono njena Andrew Basari omweshimiwa okorigie kerogo kyobo MC bogiakumu nigo na chira iga gopongesa omweshimiwa akiba ase merememi ya akorire kwagache ebrock bune iga sabana bagacha gosomera na gobeka bosia masomo nigo keregente kia sabantu ba mintu bagusi bona iga buna matiangi agotage toborai nigatage tegesa kukero kekogenderera gochibosio ekesa kwekia tokwarigania mambi korubaro abarai baro abande basoe igo yo mintu no mochumba mobwaterere elinde twagache gusiye tombia mono all right mbia mono sana mwacho muligano rotenga aige dance yabu ata Wapi saluti ya Jubilee Breweries Omongi na Justin. I am a moderant wa Jubilee. Mmeitwa hapa mpate picha na hawa warembo. Honorable John Justin, Honorable Joseph.
pende kwire na iga lero mna tuli Nyanguru abantu bali baje kutukaribisha Nyanguru abanyene Nyanguru baroga iga bakurukwa nyawetuma ndaito kutambua abagani tutatambua
Halo. Mombinya bangina bago te abatara ro este jojo bakwani. Mombinya jare di mama te mombinya. Iki te kwali ro sende te bitora wan mogor te ki. Bas DJ weta. Graba stop buana. Weka ngoma ya nene. Yes.
Nitaka moja. Moja peke yake. Moja. Nitaka wapi? Yawe toma. Omaga ni visiro gocha. Omo sanal tuate bacha. Mombinya ngayachia. Mombinya hata unasikia karibisho. Sombinyase sokorole bijana masiku batende Yawe toma aro mubinyo korang pangar tadi anu mateni no bajere gente Mutatamu college nguru mano lu walking atar aja. Ya. Tunggu Mas, karena sini ini anak tanggal ini. Anda yang pakai anggoli. Kamu sani udah nara ya? Kamu sani alikuwa apa kau? Karibu. These are young talents. Aku udah nara mau binyoman. So karibu sana. Wasalimu wote, hamjambo. Kwa majina anaitwa Turona Prutoni. Alafu kuna ngoma inaitwa Obotaka, wengi wamekuwa wanikisikiza. Mimi ndio mwenyewe nataka kuiperform hapa rai. Hebu kimbia hapa YouTube Turona Prutoni kiuicheze hapa Obotaka. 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 Akiobota negende kebe okoleta ubusoku akiobota negende kebe okoleta ubusoku bona sengenjo yobotaka Nonya moiri tokora bona sengenjo yobotaka Nonya moiri tokora Akiobota negende kebe okoleta ubusoku akiobota negende kebe okoleta ubusoku bona sengenjo yobotaka Nonya moiri tokora bona sengenjo yobotaka Nonya moiri tokora Ega kiora oro
Nengaki amatanga engaki oraro moi. Nengaki amatanga matanga bono nakoera. Gakite yora morore amatanga bono nakoera. Gakite yora morore. Oyo minto botaka wabeire bobe okoragera bono na kweshida. Oikayo kore no nyekona elindo nyore gento. Nontama tania ko egento rio como korere gasi nebu. Ama tania ko eno nyane yanga agotanga sokage ninji. O mana e kore skuru tema e gosoma o mana e kore skuru tema e gosoma singi na bosoma andio serio botaka. Ogo soma na bogo seri botaka. Abasania no mo mbinya munara ali na uranya no achakirita tari boigo. Ego iko chakira seke to mana ko mwana na chakira class soma. Au chakira nasari. So mo mbinya. Jungo to tengo sino kwa chakirita. Karibu sana mo mbinya. Chwa. Aya. Abantu ba mintumbu yamure. Mwalire kende moina. Ndage tumukwana abantu bayikuru mwabugete mwalire kende. Digere limuina sabanda abaytu babigete yanga buneye ga barabunda ababuli. Aba baytu mwalire kende. Abamba igote totalibo. Bali kamu kwanja da tera ga iga karaba ga baytu baguta. Dicha itwende kasi. Twende kasi. Aya tata. Mumuro no yongoyo. Uwe matini Motiga yonu montum yo wikago ni wege ntakoli Jokoro mokia Rangi nangada sikiri ya tabano Oh yugo chama tiangi ndo tembu jani Oh yugo chama tiangi ndo tembu jani Katungu iri ya tanina na jimba kwa Katungu iri ya tanina na jimba kwa Abasata mwezi pima tiangi ndo tembu jani Abantu baito na matanga turago sene shere. Amatanga mwacha. Imuka igoro tigano basori. Imuka igoro chaka, imuka igoro ne turi amatanga. Ni numora gerega igumutugo kwene. Nakimura batere chibucheri bono mwigoro tega kebaswa. Chibucheri bono mwigoro tega sai. Abantu bakurire tara diche ito kasi. Twende kasi diche. Yes. Aya. Echi. Oh, yuko cha matani ndo tembuya. Oh, yuko cha Anthony ndo tembuya. Atungu iri yata, kanina na temba kwa. Atungu iri yata, kanina na temba kwa. Atungu tenenanga, kanina na temba kwa.
Emere monere to kora buneye nyasaye ka go sinya ni kwanye diskabire nyakore tako iguru mwana bwo muntu ndamwamu okoba arorekanire gusena kiba no mugimambo ri to konyoro twakineire ore karanse kwa nurira muri tutabwata no ni tabwari tugusibiri ogosibi ore getirianda gwatene ni burige na iguru gwate gukuna kuma obolimo abangira no bolimo DJ gwatuka Bitch. Ike kamwarire ndote moigo te tabandi tukorerenga. Ajake kamwarira batata moigo te tabandi tukorerenga. Ajake kamwarira bakungu moigo te tabandi tukorerenga. Ngana matoma rukuja. Uboro rumuri go itakutango nenge takutingi tukumuntu baba. Akiwutendo koraba nyina bami to baba. Imosata kyuju babo minto. Imosata kyuju babo minto. Imosata kyuju tali kwesi byaga kyugu kyoku kagene mingi chikana irorojo. Ahiye baba nigati. Imosata kyuju babo minto. Imosata kyuju babo minto. Abaka gukanya utigamarwa. Abaka gukanya utigamarwa. Abaka gukanya utigamarwa. Tukamwina ya tatu minto.
ugatinda kindi ukanga kuigwa muiria ndara kina gukunda ayagwandire tigara minto ayagwandire igara minto amarwa kulikire tato minto amarwa kulikire tato minto amarwa kulikire kuru mutai na kirindi mukisagyura menye umukungu kwa batu nanyire kumurande gentakuya Totally bravo como buco. Pequel buco no buco. Pequel buco. Nagere tu kuwa nari ndakulia. Ai. Anyagwandire gababu. Anyagwandire gababu. Aba kina baito ngai mwatowa. Aba kina baito moini byata. Yale. Ora tu banjani. Babaye umwana mito umwana babaye kwatubuka no baba kwanembere mubaye makimono tabuna abantu muri amatangaza DJ nyonga emeremeje nero togokora nitutwanya urumutururu tukuira nyumba ekero na achira gwikanya kore no mukia bunango koraiga moroche ndatene na mutwa akarantu nyarari matiangarari imo mutoro nombore bakimugo ngabasikiria tukotegekerezo munga basi hakina ro mutoro pia mwana sababu kuna wasanii wengine waza tuwapaye nafasi waimbe na wao. Thank you. Asante momenya wako bolise inonga hii bakora tero mutoliro. Asante. Tangazo, wageni wetu wa heshima wanakuja. Utore tayari? Wageni tware kuligia. Basi. Kuna zile gari zimepakiwa kule. Tafadhali msikize, especially hao wageni wetu wenye wamekuja na ndae. Wale wamekuja na moti. Kuna gari zimepakiwa hapo karibu, VVIP wanafaa kupaka hapo gari, na pia kuna tree planting hapo, inahitaji photo session na inahitaji wageni na representation. So naomba kwa heshima mwenye amepaki gari hapo karibu na mahali panapandwa miti ya wageni wetu wa heshima tuweze kusongesha. Tafadhali naomba mwenye amepaki gari, before I start profiling, kabla nianze kutaja gari number plate, mwenye amepark gari, protocol wamesema tusongeshe gari zetu kutoka hapo, na pia mtaoneshwa alternative parking. Tafadhali DJ mtole tayari kuiria tarakite karaba gani baikire akaraba wiko toko bakaribisha maisara ansaba se wekerani abanyina ntole tayari kuiria ata Mpinyanta ya role chitimu chozi tuko tayari. Mgeni wetu wa heshima ako na wageni kadha wa kadha, akiwemo seneta wetu Honorable Richard Onyonka ambaye pia ndiye alikuwa mbunge wa hapo awali. Na kabla niende mbali, nimeona timu kubwa wale walioanzisha shughuli hapa mradi huu, kisha ndio CDF ya Honorable Kibagendi wakaendeleza kumalizia hadi mahali mradi umefika leo hii. Kwa hivyo wakati unaofaa kama ni timu yao ya CDF ya Onka tutawatambua kwa njia ya kipekee. Tunawashukuru sana, mlifanya kazi nzuri. Kisha baadaye Mheshimiwa Kibagendi akachukua uongozi, akaendeleza agenda ya elimu hapa Nyanguru na sehemu zote. Na nataka kuwajulisha oyo romo biso no yo mukoragira kama talibo. Sisi hapa ni watu wa amani. Salimia mwenzako, mwambie sisi ni watu wa amani. Sisi tunapenda amani. Uwezi salimia mzee mmepakana na yeye eti wewe ni mtu wa amani na hujasmile. Amani inakuanga smile. Wasema no? Wake smile yende kwa moro kinga no more ambe. Wasema no?
Wono onde okongainwa nonde igakuru chimbago. Sisi hapa tunataka kufungua shule abana baito basome. Bose bono. Oye mugambia gote bata itarete mpaka chi computer. Nyanguru mutaite chi computer? Mutaite chi computer? Abana baito basome. DJ wanaomba amasoma mayora babekera gango. Bose bono. Amasoma maya. Basi DJ kwa yura magana ina kwa manya. Kwa hivyo wageni wetu wa heshima, ningeomba security Boy, na bekire. Online. Yeah? Boss, you were that was well, oh.
Mtiende mbele. Watu watoke songa huko. Nashinda kwa kidogo, songa nyuma tu. Inuka juu, inuka.
tuchukue nafasi zetu. Mgeni wetu wa heshima Daktari Fred Okengo Matiang'i na wageni wake wamewasili. Naomba tuchukue nafasi zetu. Naomba tafadhali tupatiane heshima kwa VIP. Naomba tuketi. Mungi na Margaret Nyambariga, naomba ukuje hapa mbele kwa maombi. Naomba tutulie, tuketi. Naomba tutulie. DJ, tayarisha national anthem. DJ, naomba tutulie. Naomba tutulie. Tafadhali, let's clear the VIP. Thank you. Let's clear security. Let's clear the VVIP once and for all. Security, let's clear VIP. Security, let's all clear the VVIP. Tafadhali, kama wewe ni aspirant, kuna nafasi hapa mkono wangu wa kushoto. Security, let's clear the VVIP. Tafadhali tupatie wageni wetu heshima. DJ, tafadhali balance the sound. DJ, kama ni mic. Let's clear the... Haya. Naomba tupatie mgeni wetu wa heshima nafasi. Tuanze with the national anthem. Wote tusimame tafadhali. Kwa heshima. National anthem tafadhali, nahitaji heshima. Security tafadhali. National anthem, mwenye amevaa kofia tafadhali. Thank you. Sasa kwa utulivu tukiwa tumesimama, Your Excellency, naomba tupate maombi kutoka kwa mama yetu Margaret Nyambariga. Sama-sama hasil dia tadi tata. Maneno nore igoro ni gongo wasaba. Onsia ya kuanwa maneno nore igoro. Maneno ne bwe meganda obegatie ito machen bwe meganda. Ya sao ito muyani goto wasaba. Toro morayo ito ikia ye tebu. Naomba tuketi kwa heshima na wale wote wako mbele ya His Excellency watoke. Wale wote wamekaa Matiang'i. Security tafadhali, naomba from the protocols. Naomba tusonge. We clear the main. Okay. Security, take charge please. Sasa Your Excellency, kwa heshima kubwa, leo hii umefika Dr. Zachary Onyonka, Your Excellency, na wageni wako, Senator wetu Honorable Richard Onyonka, Kisii County, mjumbe wetu Area MP Honorable Anton Kibagendi, Kitutu Chache South, wageni, wajumbe, wageni waheshimiwa wote, mabibi na mabwana. God is good. Kwa haraka na kwa heshima kabisa, ningeomba kumwomba Mombinya for a brief entertainment. Pia tufuatwe na Nyagwetoma, mkuje hapa, hatutakuwa na wakati mwingine. Kisha baadaye tutasonga mbele. Mombinya, take stage. Yes, tafadhali.
All right. Kumbuka tuko live Getembe TV na pia online San Siro. Haya, DJ nyonga sauti. Abantu bami ndombu yamule. Gabasi ngeke viatu ya Dr. Fred Majanya ikiraiga. DJ twende kasi, DJ watu ngene. DJ twende kasi. DJ. Ala ninaona mkalatike viatu. Oh yugo tangu rendi majani bujani. Oh yugo tangu rendi majani bujani. Batungu iriata, pangina na temba kwani. Batungu iriata, pangina na temba kwani wala. Yesu baba nyeke iriata na mole mole. Kiba nonga gora, majani na legata. Aba nina muri yata, nina majuri maruka. Oh yugo tangu majani yote muduri. Oh yugo tangu yote muduri. Oh, you want that you are getting your day to your own. Bakomu iriata, panina na te bakwani. Bakomu iriata, panina na te bakwani wala. Hochi baba. Matenge ngai wacha, pachani na le tata. Eka ngani chari moyo pachani umiduri maruka. Amuda panina no te mujamali. Amuda panina no te mujamali. Onoka ngai wacha, onoka na tingo kwani. Vamos baba, kibage yo pinto, kibage yo baba, nigeriata. Kiyera, oyuka kaiwacha, oyuka batirago, akela nichari moyo, manchani zikagocha, manchani nalotata, baba nisugo la sengura, nyeka babu. Abubuta bagazi gote ndabari baba, abubuta bagazi gote ndabari. Atani buyuni atokore to bandani. Buyuni atokore to morende. Buyuni atokore to bandani. Atani kagoka, atani ngare. Bakunguni yata, bakunguni yata, bakunguni gote buyuni. Bakunguni wacha, barongo tukagoka, barongo ngai wacha, jaya ngai wacha. Abangina muri yata, abangina muri yata. Akiba mama, anaji tukagoka, goka ngai wacha. Ndema na mokaiga, barongo ngai wacha. Asante sana. Thank you so much. Asante sana. Your Excellency, thank you. Take it over immediately. Yawetoma. Tuko na kipindi kifupi cha entertainment Your Excellency. Yawetoma.
Asanti sana Your Excellency. Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi? Asanti sana Your Excellency. Tafadhali Nyagwetoma, asanti Wetoma. Asanti sana Nyagwetoma. Asanti. Sasa Your Excellency, mbele yako tuko na Jubilee Your Excellency Ikomo. Asanteni sana. Niliita team pink ya first lady wa Mheshimiwa Kibage. Team pink Mheshimiwa amesema His Excellency. Haya, simame ate tu brief. Team pink tafadhali. Kupet team naomba mkuje.